Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent, a wid akk d-yeqqimen akka yid-neɣ, a wid ara d-iwalin la vidéo-yakini, a wid ara tt-ipartajin, a wid partage le lien, hein, attention, s lferḥ d ameqqran i bɣiɣ akka ad d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin, ad d-nawi kra isallen i d-iffɣen di tṣebḥit-akini, u diɣenni d tagnit, akka twalam di le titre, nenna-d belli nebɣa ad d-nawi awal ɣef les matchs amicaux. D acu i tettwalim deg-sen? Est-ce que dɣa sɛan l'importance tameqqrant neɣ ala? Acu ɣef i sɛan l'importance? Diɣenni ad d-nawi ɣef lexsara-nni i texdem iḍelli terbaɛt n la JSK zdat n CS Constantine, 3 yiswiyen ar ulac. Nniɣ-as, imahat ad neqqim akka kra n tegnatin anda tzemrem ad d-tessiwlem s le Viber akken ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef waya. D acu kan, ad d-nawit ṛṛay ɣef wayakini, mačči ad nwet deg wa neɣ deg wa, i terbaɛt-a neɣ i terbaɛt-a, neɣ deg umḍebber-agi neɣ umḍebber-akini. Ad nexẓer objectivement d acu d-yeḍran, u d acu diɣenni i d lmeɛna n les matchs amicaux, est-ce que dɣa sɛan l'importance i sen-nettak nekni, mi ara nwali akka, xas tesɛa quand même, tesɛa une lecture à faire di temlilin akken zikini. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ. En attendant, ad d-nawi balak di lmezwir d acu i d-yerran lwelha ass-akini, di tṣebḥit-akini, ixedmen le tirage au sort, le tirage au sort, akka i d-tettwalim ɣer deffir-i, le championnat de la Ligue 1. Tura ad d-nfek akkit d acu i d-yellan, ayen yeɛnan surtout la JSK, ad t-id-nfek. Ad twalim amek, d acu les matchs imezwura n la JSK, ad ten-id-nini merra, meɛna ad d-nawi surtout les matchs imezwura. Est-ce que d ayen yessuɛden neɣ xaṭi? Ad nwalit, dɣa ad nebdu yis-sen. Ad nebdu yis-sen, ma tebɣam, akkagi, surfet-iyi, ad ssaliɣ dakini l'image complète, bla ma baneɣ-d dihina. Donc, voilà. Akka d-tettwalim, donc, la première journée. Donc, la JSK, akka d-tettwalim la première journée, ad terzu ɣer Lemdeyya. Donc, l'Olympique de Médéa. Ass wis sin, akka d-tettwalim, ad terzu Sṭif ar dakini ɣer wennar umenzu n novembre. Sin ɣer-s la JSK ad terzu ass wis tlata ɣer Nnehd. Sin ɣer-s ad terzu ar dakini, normalement, Celɣum Lɛid. RCA, normalement, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ Larebɛa, neɣ ur ẓriɣ ara. Normalement, Celɣum Lɛid ad terzu ɣer dakini. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ɣer la Sawra, la JS Sawra, la JS Sawra. I taggara, ass wis setta, ass wis setta, ad terzu ɣer dakini, l'US Biskra. Donc, voilà, d takini i d la journée tamezwarut, dɣa les six premières journées, les sept journées i d-iteddun mbeɛd, akka tettwalim, ass wis sebɛa, la JSK ad terzu ɣer l'USMA. Sin ɣer-s ad terzu Celɣum Lɛid, voilà, Celɣum Lɛid ara d-yerzun, donc, sin ɣelṭeɣ, l'équipe-nni RC, Larebɛa, normalement, voilà. Donc, Celɣum Lɛid ad terzu ɣer dakini, sin ɣer-s ad terzu Relizane ar dakini ar wennar umenzu n novembre, mbeɛd ad terzu la JSK ɣer Cclef, umbeɛd ass wis 11, ass wis 11, ad terzu Lmuludya n Wehran ɣer dakini, U sin ɣer-s, ass wis 12, donc, normalement, la JSK ad terzu ɣer CRB. Aseggas-akini, ad nebdu CRB, ad tt-nebdu s déplacement à domicile ɣur-s. Donc, balak ad nerbeḥ fell-as aseggas-akini, xas yeɛni mazal lhedra ad t-id-nawi. Donc, akkagi, la journée nniḍen, voilà, la troisième journée, ad wen-tt-id-fkeɣ kan akka, la 13e journée, donc, d Magra ara d-yerzun ar dakini, ar NC Magra, oui, ur ɣliṭeɣ ara, NCM, ur ẓriɣ ma d Magra neɣ xaṭi, xaṭer ismawen akkin nniḍen mazal ur ten-neḥfiḍ ara mliḥ. Sin ɣer-s, la JSK ad terzu ar Widad n Tlemsan, anda ad nemlil d Tizi Buɛli dinna, iwfin ttsellim, iɛedda quand même la JSK, nḥemmel-it. Umbeɛd, ass wis 15 d Lmuludya n Wehran ara d-yerzun, d Lmuludya n Lezzayer ara d-yerzun ɣer dakini, ar wennar umenzu n novembre. Umbeɛd, la JSK ass wis 16 ad terzu ɣer Qsenṭina. Di taggara, am useggas-a, am yilindi, la JSK ad tfak nettat d Paradou. Voilà, donc ad d-terzu le Paradou ar dakini ɣer wennar umenzu n novembre, akka tettwalim 17 les journées, anda c'est équilibré pour la JSK, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-nawi ɣef wayakini. Sin ɣer-s, bien sûr, ad d-nawi ass-akini ɣef le match ara turar tameddit-akini diɣenni, iḍelli texṣer contre CSC, tameddit-akini ad turar contre Lḥerrac deg unnar umenzu n novembre n Lḥerrac, xaṭer llan tura le 1er novembre, xwana, yella wakin-nneɣ, yella winna n Lḥerrac, ur ẓriɣ ara yella wanda nniḍen diɣenni annar 1er novembre. Ad iniɣ kan, le 20 août diɣenni, aṭas imekwan, yella yiwen di Beccar, yella yiwen di Burǧ Buɛrariǧ, yella yiwen di le 20 août, di Belcourt, neɣ di Belwezdad, akken teẓram. Voilà, yeɛni ismawen inurar ttemcabahen akkit, alors que zemren normalement ad fken ismawen i les stades-akini i kra imeɣrasen quand même i d-yufraren, imeɣrasen ɛla kulli ḥal. Swan akkit, sɛan akkit azal, amer d lebɣi ad ten-fken, ad sen-fken ismawen imeɣrasen, quand même, ameɣras d win yefkan idammen-is d ṛṛuḥ-is ɣef wiyiḍ bac ad d-ḥyun wiyiḍ, ad ɛicen di tlelli. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka. Dans l'immédiat, d wigi kan i d isallen n wass-akini, en attendant, ad nẓer tura, ad nẓer, bien sûr, timlilit n wass-akini, amek ara tɛeddi deg unnar umenzu n novembre, amenzu n novembre, dihina, di Lḥerrac, i Muḥemmadiya. En attendant, donc, mazal lhedra tettkemmil ɣef timlilit i d-yellan iḍelli. Ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ, ad d-nefk, ad d-nɛiwed ad d-nini amek i nettwali ula d nekkni. Voilà, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ad tettwalim l'image en direct n temdint n Tizi Uzzu, ass-akini, ad s-tiniḍ d tafsut, ad s-tiniḍ, nezmer ad d-nini d tafsut, ur yeḥma ara lḥal mliḥ, ur semmeḍ ara lḥal mliḥ. Donc, voilà, tamdint n Tizi Uzzu, akka i wen-id-tettbin dakini. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ar 07 72 13 88 88, akka ciṭuḥ ad t-id-ssaliɣ dakini. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ numru n Viber, ma tebɣam ad d-ikkim asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Mazal ad d-nuɣal diɣenni ɣef kra les phénomènes i d-nwala, imi mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ, leḥḥuɣ dagi i leryaf n temdint n Tizi Uzzu deg iberdan, ṣṣbeḥ zik, ulac win yettdiranjin, donc ad leḥḥuɣ à l'aise, lhawa mazal n'est pas pollué. D tagnit anda ttaṭṭafeɣ-d akka ttṣawar n kra les phénomènes i ttwaliɣ, am ayen d-walaɣ ass-akini di boulevard Krim Belqasem. Bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ, boulevard Krim Belqasem, anda i d-ḥewseɣ, lḥiɣ-d dinna. Voilà, d'ailleurs, yettbin-d akka dakini, en arrière-plan, boulevard Krim Belqasem, yettwassnen, ɛla kulli ḥal, dakini di Tizi Uzzu, yettwassen surtout s lbaṭimat-nni ɛlayen, akka am, surfet-iyi, ur ẓriɣ ara, il n'arrive pas ad tt-id-ssaliɣ, tteswira-nni, lbaṭima ɛlayen, lbaṭimat ɛlayen n dihina. Voilà, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, d takini i d lbaṭima en arrière-plan, i tt-id-tettwalim, bien sûr, meɛrufet Krim Belqasem, diɣenni tettwassen s les tours akini texdem le PLF, voilà. Voilà, ad d-awiɣ ɣef yiwen phénomène, qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal akka kra n ddqayeq, wa d-nawi fell-as. Tanemmirt-nwen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef tzantin akini iẓẓan d akini di tlemmast n les trottoirs, dihina, di tama n boulevard Krim Belqasem, meɛna d lɛali-ten, cebḥen, ɛla kulli ḥal, cebḥen, ɛla kulli ḥal, ma ten-twaliḍ akkagi, meɛna ilaq ad ten-leqmen, ilaq ad ten-leqmen, mulac imdanen ur ttafen ara amek ara ɛeddin deg iberdan, imi ara twaliḍ amek imi ttimɣuren tura. Donc akken ttimɣuren, ttaken-d yiwen wudem ur yuqim ara, ur yeqɛed ara. Donc amer d lebɣi ad leqmen imekwan akini, ad d-ssaliɣ tteswira nniḍen, ha-tt-a tayeḍ, ha-tt-a tayeḍ, ha-tt-a. Voilà. Tlemmast, dakini atan squccmen-as yiwen yiri bac ad ɛeddin. Mulac, ilaq ad tṣubbeḍ aqerruy-ik sur combien de mètres, de centaines de mètres, 200, 300 mètres. Iẓẓan cebḥen-d ɛla kulli ḥal. Ur neqqar ara belli ur cbiḥent ara, meɛna amer lebɣi, maca kihin dɣa llan kra imekwan nniḍen, diɣenni, akka am dakini, tteswira-yakini i d-nufa dakini, tecmet merra, takini dɣa tecmet, xas leqmen-tt, apparemment leqmen-tt, meɛna ttḍeggiren lewsex rrif-ines. Amek ara tessemlileḍ ccbaḥa akked d wayen n diri? C'est pas possible. Donc, voilà d acu i yellan, amer lebɣi, leḥwayeǧ-akini ur d-ttilint ara. Donc, voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Surfet-iyi, waqila sxeṣreɣ akk système-inu. Rniɣ-as yiwen l'éclairage annect, voilà. Donc, lewsex-ina ur ilaq ara ad yili akka-hina. Akka d asawen, ad d-nsawi les phénomènes-akini, aṭas leḥwayeǧ i remarquiɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu, amer lebɣi ad beddlent. Tura kunwi ma twalam quelque chose d'anormal i temdinin-nwen, neɣ mačči bac ad nessemsex neɣ ad nuqem, bac ad nerr lwelha n yimḍebbren akken ad fken tamuɣli i temsal-akini. Tazanet d lɛali, tecbeḥ, necbuḥ ɛla kulli ḥal. Mebla ccek, d ayen ikellfen aṭas tagerrujt neɣ le budget, ama la commune, ama la wilaya, ama la direction de l'environnement. Meɛna, amer d lebɣi, yecbeḥ ara yilin. Mačči ad tejjini deg ubrid, imi ara iɛeddi yiwen, ad tejjini ur yettizmir ara ad yelḥu akken yebɣa. Voilà. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan ass-akini, un phénomène parmi tant d'autres. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikkim. Tanemmirt-nwen. Azul. Azul. Azul, a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Si Muḥemmed di Oxford, nesla-aɣ-d deg yiwen n ubrid acḥal aya. Oui, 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 oui. Est-ce que tella JSK Oui. Dindin? Eh, oui. J'espère tecfiḍ fell-i. Oui. Cfiɣ akkagi, bien sûr. Acḥal aya nekkni neḥbes cwiya les directs. Donc, ur tḍur diɣen lḥala, voilà. Oui. Kettbeɣ-ak-d akka mendak des messages akka écrits, mais Oui. Je voudrais juste, bɣiɣ ad hedreɣ, yeɛni ad ẓreɣ qu'est-ce qui se passe, d acu i iḍerrun deg JSK. Oui. Yeɛni, iqerḥ-iyi wul-iw, la vérité, a Dda Muḥend Saɛid. Bien sûr, bien sûr, iqerḥ akk wul-nneɣ, bien sûr, ɛni nebɣa kan. Wallahi lɛaḍim, iqerḥ-iyi wul-iw, wallahi lɛaḍim, ad d-iniɣ la vérité. Dakken tteddu akka gar lɛibad, imdukal neɣ akka les supporters, les clubs nniḍen laxer, wallah lɛebd yettsetḥi, la vérité. Vraiment, c'est dommage. C'est normal, c'est logique. Nekkni, yeɛni, nenwa kan, nenwa tarbaɛt ad taẓ ar zdat de plus en plus, aseggas akken i tewweḍ en finale la Coupe de la CAF, qabel ad tt-id-tawi, wabla ad d-tawi la Coupe de la Ligue. Waya d ayen nettmenni nekkni, mais bon, tura tella une réalité, teẓriḍ d acu yellan akkit. Amek i tettwaliḍ keččini ayen i d-yellan akkit? Nekk, la vérité, a Dda Muḥend Saɛid, ur skiddibeɣ ara fell-ak, yeɛni, nekk, je suis franc direct, ulac à gauche, à droite. Nekk, ad k-d-iniɣ, asmi tella, ur nettmeslay ara akk les personnes. Les personnes ǧǧiɣ de côté, nekkni JSK. JSK, akken i tt-qqaren, ul yettḥussu. Tfehmeḍ? Lɛebd akken i s-qqaren, qqaren-as, ad tessneḍ lɛebd, tfehmeḍ, deg wudem-is ad tɛelmeḍ à peu près, deg lxedma-ines ad tɛelmeḍ à peu près, tfehmeḍ? Yettak-d les signes bezzaf. Semmeḥ-iyi dqiqa, Dda Muḥend Saɛid. Dqiqa. 30 secondes. Allez-y, allez-y. I tura, akka, akkagi, bien sûr, lḥala-yakini ur tt-nebɣi ara akkit pour la JSK, mais d waki, voilà, on peut rien dire. Ur nezmir ara ad nerwel deg-s, ayen i tella, tura ayen d-yeḍran, yeḍra-d. Amek tura, amek tarbaɛt, amek ara tqabel ɣer zdat? Parce que c'est un problème, yeḍra-d un problème. Oui, Dda Muḥend Saɛid. Oui, asawaḍ ɣur-k. Allô? Oui, oui, asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ? Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi aṭas. Maɛlic, maɛlic, ulac aɣilif. Semmeḥ-iyi bezzaf, a Dda Muḥend Saɛid. Ulac aɣilif. Neɣ la vérité, neɣ la direction i iɛeddan, tefka-yaɣ-d un grand espoir. Ad k-d-iniɣ i wacu. La direction iɛeddan tban-d lxedma-ines. Ṣaḥ, tewwi-d les joueurs d iṭuṭuḥen, d lɛebd yiwen ur ten-issin, laxer amenna, bṣaḥ, wallah lɛaḍim, c'est des bons joueurs. Akken ǧǧan-ten ad xedmen tranquille. Wallah lɛaḍim, dans 2 ans, 3 ans, nekk ur ẓriɣ ara lɛibad-ayen amek i ttɛeddun lfutbol, i ttɛeddun akka taxatemt Umar Faɛli. Ṭṭef kan akka ɛeld 20 les joueurs. Awi-hen-d kul yiwen s 300, 400 millions, 500 millions, ad txedmeḍ une équipe, ad tawiḍ la Coupe d'Afrique, ad tawiḍ la Coupe du Monde, ad tawiḍ. Ma kanc menha, c'est des festiens, annect-agi, a Dda Muḥend Saɛid. Wallah lɛaḍim, la politique, l'équipe i iɛeddan, wallah lɛaḍim, ad tiniḍ la bonne voie. Wallah, ar tt-ilaq aseggas-a, ar aql-aɣ très, très bien. Ar kmasin, tella yiwet lḥaǧa kan ur yi-teɛjib ara deg la direction iɛeddan. Ok, ma tezzenzeḍ les joueurs, neɣ maɛlic, c'est pas grave, ad teṭṭfeḍ un joueur neɣ deux joueurs lɛali, i yeɣlayen mliḥ, mliḥ lɛali, la JSK, ad tezzenzeḍ, ad tawiḍ lfayda seg-sen. Ad tawiḍ lfayda, s ara tedduḍ l'année i d-iteddun, à l'aise. Win ixedmen, maɛlic, c'est de l'expérience. Llan les joueurs i iruḥen akken lɛali mliḥ, raḥen, c'est dommage. Mais wa tṛebbiḍ wiyak nniḍen, am nehni xir-nsen. Nekkni tura tusiɣ-d la direction-ayi, tusa-d, kmasin zeɛma win d flan, win d flan, win d flan, win d flan. Les sommes d'argent incroyables, tfehmeḍ? Nekk ad k-d-iniɣ la vérité, ur ẓriɣ ara anda i tetteddu JSK. Et le malheureux, le malheur, le malheur, les Kabyles, les Kabyles en général, tfehmeḍ? Susmen. Susmen, ǧǧan lɛibad-agi, hnak ttmassakrin deg la JSK. Tɛelmeḍ, mačči tura kan, tura d-ibin winna. Aseggas tkumaṣi, incallah, aseggas tkumaṣi laxer zeɛma championnat-nsen lḥala. Umbeɛd ad tbin, ad d-ibin ṣṣeḥ. Nnefs la championnat, ad kumaṣin les scandales. Tfehmeḍ? Un joueur, il y a un problème. 300 millions. Mais il y a un problème. Il y a quand même un problème. Uqbel ad d-taweḍ la direction akini. La direction a Yazid Yarica, uqbel ad d-taweḍ, aṭas n yemyuraren i iruḥen. Texleɛ la JSK pratiquement. Bṣaḥ, bṣaḥ. Et donc, ma texleɛ, ilaq ad ten-id-remplacer. D ṣṣeḥ a Dda Muḥend Saɛid, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. D acu i k-d-nniɣ? D acu i k-d-nniɣ ma tecfiḍ f wawal-iw? Nniɣ-ak la seule, yeɛni lḥaǧa i yella je suis contre, c'est là. D win i d le problème, mais umbeɛd. Le problème umbeɛd. Le problème, la nouvelle équipe i d-yewwḍen. Tettwali akken nniḍen, tettwali akken nniḍen, tteklen imahat, d'après akken d-yenna Yarican, yenna-ak llan wid ara iɛawnen, ara ibedden ar tama-w, et cetera, et cetera. Donc, yettkel ad d-yawi idrimen i s ara iqabel timsal-akini, ad d-yawi les joueurs qui sont expérimentés. Tfehmeḍ amek? Donc, acḥal ara kelfen, acḥal ara kelfen, neɣ winna, acu k-id-iniɣ, nekkini personnellement, ur yi-d-tewqiɛ ara, ur yi-d-yeqqar ara kan d kečč ara ixellṣen. Nekk l'essentiel, awi-d les joueurs lɛali, recruter-iten-id, ma d kečč ara ixellṣen, nekkini ur tesɛiḍ d acu ara d-iniɣ. A Dda Muḥend Saɛid. Oui. Akken i s-qqaren les Anglais, ha? Qqaren-as, let's be honest with each other. Tfehmeḍ-iyi neɣ ur tfehmeḍ ara? Oui, ur fhimeɣ ara exactement d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Let's be honest with each other. Oui. Akken i s-qqaren, نكونوا صريحين مع بعضنا. Oui, oui, oui. Tfehmeḍ? Est-ce que tu crois, keččini, tu crois qu'il y a un joueur en Algérie yeswa 300 millions i ccher? Wala, d acu ara k-id-iniɣ? Wala, wala, nekkini, nekk ur zmireɣ ad ten-qeyymeɣ. Teẓriḍ, tella yiwet lḥaǧa, Non, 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 ur nezmir ad nqeyyem, ad tmaskidiḍ iman-nneɣ a Dda Muḥend. Bon, nekk ad k-id-iniɣ. Ma nezmer ad, nekk ad qeyymeɣ, iwacu ur ttqeyyimeɣ ara nekk? Ad k-id-iniɣ. Iwacu, iwacu? Nekk personnellement, je n'ai rien contre ad d-awin un joueur ma yeɛǧeb-as 400 millions. Acuɣef? Acuɣef? Parce que ilaq ad nẓer merra belli un joueur, c'est une courte carrière. C'est une carrière d tamecṭuḥt. N 10 snin. I 10 snin-nni, ɛla zzher-is, ɛla, ǧi ad fakeɣ, ǧi ad fakeɣ le raisonnement. Ɛezdin Duxa. Ǧi, non, ǧi ad fakeɣ lhedra-inu. Ɛezdin Duxa, il est à la fin de carrière. Non, ara, yusa-d ad yawi idrimen di JSK. Non, ǧi ad fakeɣ, tura ma nhedder. Jacques, tenniḍ-d, steqsaḍ-iyi-d ad jawbeɣ, ad d-iniɣ ṛṛay-iw. Tenniḍ-d, est-ce que tettwaliḍ un joueur? Ur yi-gezzem ara. Tenniḍ-d, est-ce que kečč tumneḍ un joueur ad yesɛu 300 melyun i ccher? Ur ẓriɣ ara, tesɛeddaḍ-d deffir waqila quelque chose, yetteffeɣ-d ṣṣut dinna, sens-it. Ilaq ad tessenseḍ ṣṣut-nni. Allô? Voilà. Oui, Dda Muḥend Saɛid. Voilà, c'est mieux akkagi, parce que selon le retour-nni, c'est pas ça. Testeqsaḍ-iyi-d, tenniḍ-d, est-ce que... Atan yetteffeɣ-d ṣṣut deffir, yetteffeɣ-d ṣṣut, sens ṣṣut-nni deffir. Sens-it ṣṣut-nni. Ṣṣut n la vidéo d-yetteffɣen ar tama-in, sens-it. Allô? Ruḥ a Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Oui. Donc, nniɣ-ak, testeqsaḍ-iyi-d, tenniḍ-d, est-ce que tumneḍ keččini yella umyurar akka, un joueur, ara yeswan 300 melyun i ccher? Nekk nniɣ-ak, nekk personnellement, umneɣ llan les joueurs i yeswan 300 melyun. Acuɣef? Nekk ad k-id-iniɣ. Parce que la carrière d'un joueur, elle est courte. Tagi d tamezwarut. Donc, d lḥeqq-nsen ad rebḥen idrimen. Tis snat, nekk walaɣ-ten amek i xeddmen, c'est des joueurs, ṣṣbeḥ tameddit, les entraînements, pendant les matchs, d tazzla, ṣṣut tali, terriḍ-d ṣṣut-nni, ḥebseɣ ṣṣut-nni, ḥebseɣ ṣṣut-nni, ḥebseɣ ṣṣut-nni. Ḥebseɣ ṣṣut-nni. Ilaq ad txedmeḍ les écouteurs, ilaq ad txedmeḍ quelque chose anda tzemreḍ, hder-d ar tilifun yid-i. Hder directement s Viber, akin. Wellah ar aql-i s tilifun direct, a Dda Muḥend Saɛid, aql-i ttṣenniteɣ-ak très bien. Yetteffeɣ-d ṣṣut nniḍen, yetteffeɣ-d ṣṣut deffir. Tura akka yeḥbes. Ur ẓriɣ ara wacu ṣṣut, ṣṣut. Wellah ṣṣut ma sɛiɣ-t a Dda Muḥend Saɛid. Tura yeḥbes. Balak la connexion berk. Tura yeḥbes ṣṣut akkagi. Tura yeḥbes. Donc, nniɣ-ak-id tis snat, d takini. Xeddmen, u d lxedma mačči d n'importe quoi. C'est des entraînements intensifs, deg mi ara d-kkren les déplacements, atnad ar din, atnad ar da, atnad ar da. Tis tlata, ilaq ad nẓer belli d les joueurs akini, surtout ma rebḥen, surtout ma rebḥen, ttbinen-d, sɛan le public i ten-yettabaɛen, ssekcamen-d idrimen imeqqranen. D nutni i ten-id-issekcamen. Ce n'est pas les dirigeants, ce ne sont pas les dirigeants, neɣ d abɛaḍ nniḍen. D nutni, c'est le spectacle-nni qu'ils assument, qu'ils assurent, d nutni i d-issekcamen idrimen-nni. D lḥeqq-nsen ad awin idrimen. Llan imḍebbren ttawin idrimen d imeqqranen, yernu atan, akken qqaren ɛla Allah. Mreyyeḥ ad yettawi idrimen imeqqranen, tandis qu'un joueur, il est là, les entraînements, la discipline, ṣṣbeḥ tameddit, ddu d uḍar-ik akken qqaren akkenni. En plus de ça, sa carrière, elle est courte, yezmer ad d-yeɣli, ad yeblisi, bqa ɛla xir, yettumḥa, mḥant. Ma yeblisi, ata tura nwala Buɛaliya, ad t-yecfu Rebbi, ttmenniɣ-as ad yecfu s lɛejlan. Ma, ncallah ur s-teḍra ara, il mérite ad yawi un très grand salaire. Il mérite ad yesɛu un très grand salaire. Ad s-id-teɣli akkagi une blessure, ad iruḥ ad iɣib aseggas ur yetturar ara, c'est un problème. D wakini ilaq ad nerr akk lehna ɣer takini. Ayernu, nekkni, en tant que supporter, anda nebɣu nili dagi neɣ i tmura n berra, un supporter, mačči d netta i yettjirin idrimen akini. Nekki ad ruḥeɣ ɣer lestad, uḥwaǧeɣ de bonnes conditions bac ad waliɣ le match, point à la ligne. Wa ad waliɣ tarbaɛt d lɛali-tt, ḥemmleɣ-tt, ad bedden ɣur-s, ad tt-qablen akken yettlaqa. Hada ma kan. Tura amek ara xellṣen ajewwur, anda ara d-awin idrimen, amek ara ten-id-awin, tinna d ccɣel-nsen. Mačči d nekkini ara s-yinin i yiwen, xelleṣ aya neɣ xelleṣ aya i wakini. Twalaḍ un joueur d lɛali-t, yeswa ssuma-nni, xelleṣ-it akken tesɛiḍ idrimen. La direction iɛeddan, nnan-ak nekkni nettjiri en fonction de notre budget, sneqsen i les joueurs, sneqsen ccɣel-nsen. D acu kan, d acu kan, umbeɛd les joueurs-nni, ma truḥ-as-id une offre, keččini ad tettakeḍ dagi i 80 melyun, ad s-id-truḥ une offre i Lezzayer s 200 melyun, ur tettlumm ara ma iruḥ. Il a sa carrière à gérer, yesɛa tamɛict-is, d lḥeqq-is ad iruḥ. Ur tezmireḍ ara ad tlummeḍ. Llum ɣef yiman-ik. Axaṭer ur tejmiɛeḍ ara idrimen akken ilaqen bac ad txellṣeḍ xir n terbaɛt-nni nniḍen i ɣur ara iruḥ. Ama c'est une question n 10 melyun, n 20 melyun. Ur ẓriɣ ara, normalement, même les joueurs-nni ad isemmeḥ deg-sent. D'ailleurs, aṭas les joueurs ruḥen. Mačči kan abrid akini. Zik déjà ruḥen semḥen des salaires. Semḥen yiwen, sin les salaires, tlata, rebɛa les salaires. Ruḥen. Et donc, ilaq ad nefhem timsal akkagi, nekkini akka i tt-fehmeɣ. Voilà. Allô? Oui, Dda Muḥend Saɛid. Ah, voilà, oui. Tesliḍ-iyi-d? Ǧǧiɣ-k, ǧǧiɣ-k tmeslayeḍ tura, ya. Ih, ǧǧiɣ-k, nekk ǧǧiɣ-k. Voilà. Oui. Maɛlic a Dda Muḥend Saɛid, ayen i tenniḍ, ayen i tettmeslayeḍ akka, oui, c'est la vérité. Oui. Tfehmeḍ? C'est la vérité, je suis d'accord à 200%. Oui. Bṣaḥ nekk d acu i bɣiɣ ad k-d-sfehmeɣ. Nekni s Leqbayel ntettu tameslayt-nni, tt-id Wat Mengellat deg lecna-ines. Leqbayel tettun. Atgi tettu sa la direction i iɛeddan akka-ya. Bɣiɣ ad tesmektiḍ amek i tella la situation n la JSK. Yaxi tella dans une situation critique, ṣaḥ niɣ xaṭi, niɣ tettkeddibeḍ? Ih, tella dans une situation. Yaxi tella tetturar f uɣelluy. Yaxi qbel ad immet Dda Muḥend Crif Ḥemmac, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yaxi tella JSK tetturar f uɣelluy. Waḥed 5 ans. Non, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Terriski, terriski, mais ur teɣli ara. Terriski, akken terriski akk trebbuyaɛ. Tura takini, ttwaliɣ. Lḥemdulillah, a Dda Muḥend Saɛid, ur teɣli ara. Mais nekk d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. D acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Belli asgi tewwi la direction-agi i iɛeddan. Mačči nekk i tura tt-supportiɣ bac ad k-d-iniɣ la vérité, neɣ mačči nekk i tt-supportiɣ, yeɛni, ḥamiɣ fell-asen, neɣ ttmeslayeɣ-d la réalité akken ad teẓreḍ. Mumkin ɣelṭeɣ, ah. C'est pas une... Normal, oui, kif kif. Asgi la JSK dans une situation critique. Oui. Bdan lxedma, ur d-cettan, ur illi, akumaṣin cwiya cwiya, llan tkritikihen les joueurs-aya, les joueurs lḥuma, les joueurs winna, umbeɛd pruvin-aɣ-d Dda Muḥend Saɛid. Pruvin-aɣ-d nebɣa neɣ ur nebɣa ara. Pruvin-aɣ-d newweḍ win amek i s-qqaren, la finale n la Coupe d'Afrique. Lmerra-nni iɛeddan qrib i newwi championnat. Umbeɛd nkumaṣi deuxième. Umbeɛd la dernière année ayi, newweḍ la Coupe d'Afrique, la finale. Nexdem un très bon parcours. Wwin la Coupe de la Ligue-nni. Classé cinquième, ça va, yeɛni, par rapport akken ad tefk ayen i yeḍran akk deg tmurt, lmacakil, laxer menna, c'est un bon avancement. 5, 5, c'est pas grave. Bṣaḥ tura tkumaṣi-d umbeɛd JSK, ccɣel, wellah lɛaḍim, nekk ma ttferriǧeɣ, ferḥeɣ. Ma ẓerreɣ les jeunes-nni xeddmen, ferḥeɣ. Qqareɣ-d d arraw n tmurt, d arraw n tmurt, s leɛqel, s leɛqel, derǧa bderǧa, akken i s-qqaren, ad naweḍ ad nɣer lmerɣub-nneɣ. Umbeɛd, d'un seul coup, nemseḥ kullec, nemseḥ kullec. Neqqel, ḥaca-k, neqqel ccɣel akken i s-qqaren, am ujeḥniḍ uyaziḍ. Anda i d-ihubbu waḍu, ad neddu did-s. Non, c'est pas normal, a Dda Muḥend Saɛid. Il faut être من داك, dans la vie, il faut ad nesɛu les principes. I tura d acu ara k-iniɣ? Nekk d acu ara k-iniɣ, d acu ara k-id-iniɣ i temsalt-akini? Nekkini fehmeɣ, ur ẓriɣ amek ad sfehmeɣ, amek i fehmeɣ. Nekk timsal ɣur-i, yeɛni, elles sont claires. Elles sont claires. D acu, amek elles sont claires? Takini, la société, la JSK, la SSPA, la société sportive, la JSK, par action, la JSK, c'est une société. La société-nni tesɛa des actionnaires. Les actionnaires gèrent la société-akini avec un conseil d'administration. Le conseil d'administration-nni yesɛa un président. Umbeɛd, ticki yella lxilaf dans une société, d acu i iḍerrun? S'appliquer la réglementation. Les actionnaires ad nnejmaɛen, ma ur msefhamen ara ɣef kac ḥaǧa, ad xedmen une procédure. Ad xedmen une procédure, soit ad beddlen un conseil d'administration, soit ad beddlen kan des membres, neɣ zemren ad beddlen akk tout le conseil, umbeɛd le conseil-nni ad d-yessali un autre président. C'est comme ça. C'est la logique. C'est une société. C'est une société, c'est les actionnaires d nutni i yesɛan lḥeqq ɣef la société-agi, la SSPA JSK. Ulac lhedra deg-s. Tura ad nehder nekkni, ilaq akka, ilaq akka, ɛni d lebɣi yiwen, lebɣi n les actionnaires. Bṣaḥ. C'est comme ça, tezmireḍ ad tenkeṛ. Bṣaḥ a Dda Muḥend Saɛid. A Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Iwacu nekkni nettḥibbi ad netthuddu ayen lɛali, ad nettḥewwis ad t-netthuddu? D aya bɣiɣ ad fehmeɣ. Ah, tura tin. Iwacu nettaǧǧa irgazen ad xedmen, ad kemmlen lxedma-nsen, umbeɛd ɣer taggara ad nḥaseb? Winna, winna, nekk ak-id-rreɣ. Winna, ur msefhamen ara les actionnaires, c'est tout. Iya, ur msefhamen ara. Ssawḍen kul yiwen yettgalla deg wayeḍ. Ssawḍen kul yiwen yeqqar i wayeḍ, nekkini akka, keččini akka, yaɣ keččini, nekki, wayeḍ ad s-yini yaɣ d keččini, ak uqmeɣ, ak stixreɣ, wayeḍ ad s-yini yaɣ stixer-iyi. C'est des défis, teqqel c'est des défis, ya Ṛebbi, ur tesliḍ ara akk d acu i d-yeḍran. Donc, imi ara taweḍ ar dinna, imi ara taweḍ ar dinna, dayen ur d-yeggri wara. Amek? Tsemma les actionnaires ṭṭfen la JSK en otage, d ayen i fehmeɣ ayen i ttmenniɣ. Non, xaṭi. Les actionnaires, c'est les propriétaires de la société. Les actionnaires, les propriétaires de la société, y compris wid yettikin le conseil d'administration akked le président. C'est des actionnaires. C'est qui? D acu yella d lxilaf, yella d lxilaf gar-asen. Ih. Bṣaḥ wi akka Dda Muḥend Saɛid, akken i tenniḍ tura. Normalement, xeddmen akk pour le bien de la JSK. Ṭṭfen afus deg ufus, akka neɣ xaṭi? Bien sûr, bien sûr. Bṣaḥ nekkni ayen i nẓerr akka, ayen i teqqareḍ tura, tenniḍ-d, wa yettgalla deg wa, wa yettɛedda deg wa, wa Ihi, ur msefhamen ara. Ini-yi-d, ini-yi-d. Deg yexxamen. Ur ttemsefhamen ara, ya. Semḥ, i twaculin. I twaculin. Gar watmaten. Di yiwet twacult, d atmaten. Iḍerrun-d lxilaf way gar-asen. Kul yiwen yeqqar d nekk ay d nekk. D lḥeqq-iw, d waki, waki d lḥeqq-iw. Mbeɛd ttruḥun ar ccreɛ. D ayen ur ttwafaqeɣ ara Dda Muḥend Saɛid. Ad k-d-iniɣ i wacu. Mi ara yettiniḍ tiwaculin ttemxalafent. Deg yiwen uɛebbuḍ, bṣaḥ. Bṣaḥ, toujours llan lwaldin ferrun lmacakil. Tfehmeḍ? Wiyak-agi mna ad ifrun lmacakil-nsen wiyak-agi. Ils sont majeurs et vaccinés. D atmaten, d atmaten ttruḥun alamma d la justice. D atmaten ttruḥun ar la justice, tferru-ten-id la justice. Ah, nezmer ad nruḥ i le monde entier. Dans une société, lorsque une société, ama de n'importe quelle société, ur msefhamen ad ruḥen ar la justice ad ten-id-frun. Hadi hiya. Mais ma msefhamen, ma yella wawal lɛali gar yexṣimen, ad d-afen un terrain d'entente, ad kemmlen lxedma, wa ad aẓen ar zdat. C'est ça la réalité. Ur nezmir ara ad nenker wakini. Keččini di Marikan, tumneḍ keččini dans une société, ad d-tawiḍ des éléments extra-société bac pour imposer une solution. Mais s'il y a lxilaf, hop, aya, la justice, la justice, tam, ad tt-id-régler, ruḥ, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Hadi hiya. Voilà. Nekkni akken i s-qqaren, nekkini ttmenniɣ kan JSK ur teɣli ara, akken i s-qqaren, ur teɣli ara lqima-s, tfehmeḍ? Ncallah ur tɣelli ara. Ad teqqim, ad iqqim uqerruy seg igenni, tfehmeḍ? Bien sûr, bien sûr. Ih, d ayen i nebɣa akkit. D acu, ilaq ad nuɣal ar leɛqel-nneɣ. Ṣṣbeḥ nekkni nettemsila, efk-iyi-d un espoir, efk-iyi-d akayni, ad sɛuɣ au moins un petit confiance deg la direction, c'est pas. D acu i k-id-iniɣ, dans l'immédiat, am nekk am kečč. Tfehmeḍ neɣ? Am nekk am kečč, la direction. Akken yebɣu yili, d kečč i yellan dinna, d kečč i Non, non. Yeẓran, aql-i dagi deg Angleterre, selleɣ, mačči kif kif. Nekkini. Parce que selleɣ parfois les lives akka, la performance. Semḥ. Toujours kul groupe amek i ijebbed, nekk ur ẓriɣ akk ur fhimeɣ akk. Semḥ, nekk d acu i zemreɣ ad ak-id-iniɣ. La première des choses, la nouvelle direction, akken mačči bac ad ten-défendiɣ, hein, ce que j'observe, tamezwarut, walaɣ-ten, ils sont majoritaires. 11 les actionnaires sur 15. Akka i t-id-nnan, yeffeɣ-d di tɣamsa u kullec. Donc, ils sont majoritaires. Sɛan un conseil d'administration, il est soudé. Ttemsefhamen. Ils sont prêts à aller sur le terrain bac ad xedmen, nettwali-ten xeddmen. Tis tlata, le président yedéclara-d acḥal d abrid belli yenna-yas mačči d nekk kan ara d-ifken idrimen, llan wid ara d-yekken yid-i, on m'a promis, il y a des, ẓriɣ ara d acu yesɛa, c'est des industriels, c'est des hommes d'affaires, neɣ yenna-yas ad d-ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. C'est pour ça qu'il s'est jeté dans la bataille akken qqaren. Donc, yefka-d des éléments, tura netta yefka-d des éléments akkagi. Yenna-yak, nekkini ad d-awiɣ de très bons joueurs, les joueurs i yufa netta ɣur-s très bons joueurs, d wigi d-yewwi Duxa, Manṣuri, Bumecra, Ṭalaɛ, Dumbia, Dumbia de la direction uqbel i t-id-yewwin, Guetal, Ben Saḥa, yewwi-d des joueurs qui sont déjà en compétition, déjà sɛan quand même azal. Le problème i yeḍran tura di la JSK, avec ayen i d-yeḍran akkit, le conflit akini unebdu akkit, umbeɛd tettaxer la direction, qqaren provisoire, tettaxer la direction actuelle, la direction Crif Mellal, i lweqt-nni i d-yeḍra, ilaq la JSK ad tefk ismawen n yemyuraren ara d-yekkin di la CAF. Or, i teswiɛt-nni, recruter des éléments qui ne sont pas connus, qui ne sont pas rodés. L'équipe ijehden, ici d-ufrar, ici tfuk la saison, ruḥen akkit, ruḥen merra. Presque ruḥen akkit, on peut dire ruḥen merra. Donc, wid wara tura la CAF, ad turar avec des éléments, voilà, qui ne sont pas connus, qui ne sont pas rodés comme équipe, et cetera. Voilà. Donc, tura, pour le championnat, normalement, avec les recrues qui d-wwin akka, je suis confiant. Avec wiki d-wwin akka, Ṭalaḥ, Dumbia, Guetal, Ben Saḥa, nnan-ak ad d-taweḍ diɣen yiwen, un Éthiopien, yella wamek i s-qqaren, Manṣuri, Duxa, comme gardien. Nekkini, je suis confiant. C'est une équipe qui sera apte vraiment à turar le championnat. Nekki, je suis confiant. Nekk, j'aurais voulu. Ẓriɣ nekk d acu i bɣiɣ. Amer d lebɣi. Amer d lebɣi, amer d lebɣi ad teqqim l'équipe-nni i yellan ilindi. Ad ten-xellṣen mliḥ, ad qqimen. Ayen ara ruḥen. Ayen ara ruḥen ḥemmren alamma d Maṣer. Ayen ara iruḥ Ben Crifa alamma d Lmerruk. Rnu Suyad, winna amek i s-teqqar, Buleḥya, ruḥen akk, quand même, nwulef-iten, nwulef-iten, nḥemmel-iten. Ruḥen, acuɣef? Ulac adrim. Neɣ ur msefhamen ara bac, neɣ il y a d'autres circonstances, balak ur tent-neẓra akkit, on peut pas en parler. Donc, acuɣef i ruḥen? Amer qqimen, nekk j'aurais préféré widak-nni, mebla ma recrutin wikini, ad d-rnun yiwen, un élément, deux éléments, trois éléments, maɛlic, pour renforcer l'équipe. Atan tura, nekkni iwet-aɣ zzheṛ-nneɣ, ula d Buɛalya nwa ad yexdem kra, malheureusement, atan yeblisi, wallah, personnellement, ça m'a fait de la peine, imi t-walaɣ, niqal ferḥeɣ-as, imi yestenya un contrat de 4 ans, un contrat de 4 ans, d lɛali-yas, malheureusement, voilà. Donc, rnu akka tura ma iruḥ, diɣenni ma iqelleq Ben Ɛebdi akked, anwa win i d-yeggran diɣenni, Ben Sayeḥ, terwi, terwi, mais voilà, ma d lebɣi akkagi. Voilà. D acu ṣṣut-agi i d-txeddmeḍ, ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Qeɛɛed iman-ik ar tilifun, thedreḍ-d yid-neɣ. Da Muḥend Saɛid, tesleḍ-iyi-d? Akken c'est mieux. Voilà, hder, qɛed iman-ik ar lmikru. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ une dernière question. Ayen i d-testeqsayeḍ, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-ik keččini. Ruḥ, allez-y. Ma ad k-d-fkeɣ une dernière question berk, est-ce que nesɛa la confiance aseggas-agi, yeɛni, ncallah, akken yebɣa, ma yebɣa Rebbi? Nekkini, pour le championnat, moi, je suis confiant. Nekkini, hein, nekkini, je suis confiant. Tarbaɛt akini d lɛali-ten les joueurs akini, sduklen-ten-id. Tura l'entraîneur ur t-nessin ara mliḥ, acḥal aya ur yexdim ara, mais quand même c'est quelqu'un qui est connu dans le métier. Donc nekkini, je suis confiant pour cette équipe. D acu kan, pour la coupe, pour la Coupe d'Afrique, pour la Coupe d'Afrique, la Coupe d'Afrique, akken t-id-yenna Sṭembuli, ur ṭṭamaɛut ara aṭas. Nekk ad t-id-iniɣ, c'est mon point de vue. La Coupe d'Afrique, ur neṭṭamaɛ ara. Tura ma rebḥen, uẓen, wwin-d ayennat, rrbeḥ a tafat, akken qqaren. Mais sinon, nekk ur ḍmiɛeɣ ara aṭas i la Coupe d'Afrique. Mais le championnat, avec kra n les éléments i d-teǧǧa la direction iɛeddan, akked wid i d-yewwi akka Yazid Yarichène, normalement, ça va faire une très bonne équipe pour la JSK. Inchallah. Inchallah, inchallah. Ad yestar Rebbi lehna-s. Voilà, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid. C'est un plaisir, mi d-sliɣ, yeɛni, nehder cwiya, nqeṣṣer. Samḥ-iyi ma ɣelṭeɣ. Non, ulac, ulac fell-as. بارك الله فيك u ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Salam ɛlikum. Salam. Asawaḍ ɣur-wen, kunwi ma tebɣam ad d-ikkim, ma yella wi bɣan ad d-yawi, ad d-issiwel. Ttwaliɣ dihina yiwen. J'ai mon point de vue. Sɛiɣ mon point de vue. Ayen, je suis journaliste, j'observe. Nekkini, j'observe les choses, je les explique. D waki le rôle-inu, ttawiɣ-d diɣni isallen, ttawiɣ-d les informations akken llant. Donc, Mohamed Bess, Mohamed Bess, ur ẓriɣ d acu i tebɣiḍ, qu'est-ce que vous me reprochez ? Il n'y a aucun parti pris. Sfehmeɣ-d amek tteddunt temsal. Hada ma kan. Tura ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ akka d lɛali, ma ulac, d ayen nessen nekni. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikkim, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt i wakka ad d-issawlen i Oxford, i Oxford waqila, i Legliz normalement, neɣ anda. Ttuɣ akk ya, ttuɣ même la géographie truḥ-iyi. Même la géographie truḥ-iyi. Nniɣ-as kan ttqellibeɣ-d akini bac ad d-nawi. Voilà. Surfet-iyi. Asawaḍ. Ah, non, mais c'est pas ça. C'est pas ça. Non. Voilà, d takini. D takini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal. Tanemmirt-nwen. Tura ad ken-awiɣ s kra n ttṣawar ɣer tama n tmurt, akka, dakini, di lǧiha n Tizi Raced, akkit, ukda-nni, lǧiha n Mɛatqa waqila, muqlut, ad nwali mbeɛd, ad nvérifier d acu n ttṣawar akini, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad tent-id-twalim, avec plaisir, ad tent-id-npartaji yid-wen. Surfet-iyi ad ssaliɣ dagi. D nekk i d la technique, d nekk i kullec, hein. Donc, c'est tout à fait normal ce qui se passe. Voilà. Donc, ad nwalit ttṣawar akini, vidéo, ma tebɣam ad tent-id-twalim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Finalement, d Rǧawna i d-tettwalim akkagi, taddart n Rǧawna. Sidi Balwa, Sidi Balwa, akka i d-tettwalim dakini. Ma d dagi d tamdint n Tizi Wezzu, ṭṭfeɣ-tt-id à partir de Ḥerruza i d-ṭṭfeɣ ttṣawar akini. Xelḍent les images, lḥaqiqa, dagi tettbin-d d tama Damdam, ur ɣliṭeɣ ara. Voilà. Donc, tigi ttṣawar, nniɣ-as ad wen-tent-id-awiɣ, surfet-iyi, anda-tt? Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, mazal-aɣ 2 ddqayeq ad nruḥ. Voilà, neqqim-d yid-wen azal n nnefṣ n ssaɛa. Azal n ssaɛa, ssaɛa i d-neqqim yid-wen. Donc, voilà, ad nuɣal tameddit akini, ma yebɣa Rebbi, ad rregleɣ akkit. Ad nuɣal tameddit akini, ad nwali le résultat gar la JSK akked l'USM Lḥerrac, ad nwali ɣer wanda tewweḍ temlilit. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nawi le résultat d les commentaires, ad nkumanti, ncallah ad terbeḥ la JSK pour rassurer les supporters, axaṭer diɣen d aqelleq, ma txedmem un mauvais résultat, ad tqellqen les supporters kter. Donc, ass-akini, tenna-d la JSK belli ass-agi ara ifak le stage-ines di Lezzayer, Ad tuɣal les entraînements ass n ssebt, uqbel ad texdem un déplacement i taggara n ddurt bac ad texdem timlilit-ines akked le FAR de Rabat, donc le FAR Maroc, les préliminaires n la Coupe de la Confédération. Voilà d acu i d-tenna ass-agi la JSK i d-issufɣen tteswira-yakini, nniɣ-as ad wen-tt-id-ssekneɣ ma yella j'arrive ad tt-id-ssaliɣ. Voilà. Hatta di Holiday Inn, neɣ amek i t-id-nenna, donc anda i sɛedda ussan-akini. Donc ṭṭfen-d une photo de famille, souvenir, i d-teṭṭef akka la JSK i yesɛeddan acḥal ayakini, acḥal n wussan dina, Holiday Inn, hata l'établissement, amek i s-qqaren exactement, Holiday Inn Algiers Chéraga Towner, Chéraga Towner i s-qqaren i umkan-akini. Ma yella les entraînements, texdem-iten deg unnar n Dely Ibrahim, d annar d ajdid, tesɛa ttawil jdiden. Bon, neḍmeɛ ayen i texdem akkagi di lfayda, bien sûr. Voilà, donc, d acu nniḍen tewwi-d ass-akini ɣef le calendrier, tewwi-d yeɛni les entraînements i xedmen dihina, akka tettwalim dakini, Doumbia, i tettwalim dakini, yettunṭrini di système yesɛan dihina. Donc, voilà. D aya kan i zemreɣ ad awen-id-iniɣ ass-akini ɣef wayen yeɛnan la JSK. Gar-aneɣ tasaɛet ad tebdu, tasaɛet neɣ nnefṣ n ssaɛa, ur ẓriɣ ara, normalement ssaɛa, gar-aneɣ ssaɛa ad tili, ad d-tili temlilit n la JSK akked, donc, akka tettwalim dakini, la JSK, tarbaɛt n la JSK akked tin n Lḥerrac, ad d-tili temlilit akini. Match amical, ɛla kulli ḥal. Neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK. Wa taẓ ɣer zdat, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Atta dakini tarbaɛt n la JSK en arrière-plan, voilà, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ur ɣliṭeɣ ara, voilà. Mačči d tagi. Voilà. Mazal ur tɛelmeɣ ara mliḥ akkit le système akini i d-yexdem, i d-yemmel umeddakel-nneɣ Fuad. Ttiniɣ tanemmirt tameqqrant. Ça fait plaisir de faire un travail akkagi en direct neɣ enregistré. C'est quelque chose n lɛali. Voilà, a wen-iniɣ s ttṣawra akini, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad temlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, mbeɛd mi ara tfak lmatch akini, la JSK akked Lḥerrac, ad nuɣalet, ad nkumuntit l'information, diɣenni ad nḥawec la revue de presse, d acu i d-yellan akkit ass-akini, yella wayen ara d-nini ɣef la JSK ass-akini, ad nexdem en direct ɣef 9 n yiḍ, ad d-nawi ɣef le thème akini, donc les matchs amicaux, d acu i lmeɛna-nsen, u diɣenni les conséquences, imi ara nwali les résultats. Voilà, ula d taɣect-iw teɛya cwiya, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.